Thank you. Halo, halo, halo. Ya. Ada kira. Harap beli kita. Terus maju sareng mriki. Maju ampun mriki. Ampun lintang kan niki nggih. Iya, nak melinggih rika. Oh. Iya, nak melinggih. Iya, nah, nah, ajam, iya, iya. Iya, ajam, iya. Oh. Mari. Nggih, pas. Kan ada mundur kan. Mundur, balik, mundur, mundur, mundur. Ini, ini, ini. Lagi ini, niki melintas. Dados, pun dados. Tukar posisi, Pak, ya, di depan ya. Iki bang penonton. Nggak bisa. Nanti. Tukar malu, tukar malu, Bu. Bang malu, niki kamera ngaduk ya. Oke, oke, oke. Maju, maju kamera. Ini, ini nyala nih. Ini nyala. Iki, ini. Ini nyala, sih. Iya, wénten. Hah? Wénten timpal. Thank Ayo. Ayo. Wani wak badan tu di sini yang bertari. Nika sampunang bareng wedan nika penonton ini. Cek, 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 satu, cek, cek, cek. Hari-hari main. Pinanten jero dalang itu. Jero dalang sané sekolah mangkin. Apa ija bayu akas lintang surya candra? Wah, tekening. Mijil Sang Hyang Wringin ia temulah jana. Sawit nian timbul dening Sang Hyang Parama Kawi. Mangguing Sang Hyang Guru Rika. Mangalaning sembah, mangalaning sembah hari padana Sang Hyang Kawi Sawara. Lama kanatan kakening sotpot upun rawa. Ulah pamjimuang raja pinaka. Wajan kepanira Sang Hyang Andungwana ri sapujilan sira. Batari Durga maring maya paduka. Wasan. Yén maretaken mangkin, Ira Batara Durga maring maya pada. Maring sitara gandamayu natan ganawan. Makya napan kapastu denira Sang Likita Batara Siwa natan ganawane. Wan, wan, wan aji Batara, tan sipi Batara ngawitang jagat raya. Wamangkana pamuru canang tatu carita. Wah, enak. Mangkin pada tonton aku ni kanang satua carita. Ri lampah sira para guna makabetan. Acarya. Acarya. Para watek sisia, sisia markanang yatna matang kawan. Markanang ngucap-ngucap. kebertama mangé kabéh. Takon. Kondén apa-apa bekakuuk gitu. Nah, Surya sing engkén. Surya sing engkén, yang penting nyebos amplop masuk di tas. Ini selak-seluk dini nih. Aduh, nembé mangkin niki nggih tiang ngaturang ayah driki ring Désa Muncan. Aduh, ramé nak balé. Senior-senior makacaan dini. Nyiged luh dumahé. Penyerita sapin. Latihan ngepuan, sing teka-teka. Ampura niki nggih, semeton sareng sami. Om Swastiastu. Santi-santi, nyén orang santi-santi. Ini bapaknya Pak, panaknya Pak Yanto yang ada. Busan wénten mrika pas mapayas, sira nu duwé okan ya. Bapak Yanto, gitu. Sira rasane Suputra, ya kan? Bapak Yanto Suputra, gitu orang. Gus ngelah nih, Gus ini orang dia bencong nih. Kakak, kakak cewek apa cowok? Bencong sayang. Silangan nggih, Persia aja lokal. Silang. Aduh, liuné mesorot ya niki, bénjang masuk pun yang YouTube nih. Nih, élingang celak subscribe nih. Aduh. Ampura niki semeton sareng sami. Jero mangku, swastiastu. Ada sama tajur gitu. Ampun. Ampun uling bumi. Ampun. Ampun. Sing ngaba kopi ya di mana itu? Ampura niki nggih jero mangku sareng sami. Bapak jero bendésa, ampura niki nggih tiang berdua kancap-kancap sebelokan. Ampura nih. Mangkin tiang di beduur, Bapak ring betén, bénjang wénten galah, Bapak di beduur, tiang di betén nggih. Bang, tiang mangkin dulu nggih. Mapayas jam 4, pesu jam 9. Matepes basang tiangé déréng nasi kotak. Busan wénten ibu PKK mrika mata. Jaga kadang tiang kabareng. Bapaknya malih mrika. Ibu, wih, potongan ibu, wih, potongan jadi cara kempul gedé. Yén nika mau memandi, tiga wastane nika di Peji, niki di Petung, kéngkén di mundin tutne nika. Amun tuh gedé, sing buat betulnya orang tuh. Sing kéto. Lén mau memandi kéné di Petung. Bong, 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 bong. Nak beli ada masalah apa sebenarnya nih? Oh, niki Bapak Peceleng tuh nyang ngomong jambe niki ya. Bapak napi Bapak Pecalang? Mriki nak. Niki sareng Gék Soli niki. Tenang aja, Pak Gék tuh nak wanita asli. Pun mau operasi di Puan ke Thailand. Aja nih. Amun nika dumun tiang ngaturang ngegonjakan niki, panitia pengorang waktu. Di pamekasné titiang wénten ngriki dados wang jero ring tengahing sétra Gandamayu ngiring sapamargan Ida Hyang Durga Déwi. Madué sisia siki yo, madué sisia siki, wih, sakti mautama. Nyén ja bani anak dini celak pat, celak pat. Nyén ja bani dini celimpang, celimpang bisa mati majujuk dini. Makané bén nyebos sampunang niki wénten sliwar-sliwar nggih. Nyaman tiang kan kar pesu nak. Kénten bedik. Pidan nak ngidamang niki nak. Méméné pal-pal jaga melah niki. Céngcéngé saploka sibak-kasibak. Lah, pesuami banyak ini loh, dini ada cowok-cowok ganteng, bedini membalih, bojak kuda nih membalih nih. Mai, mai pesu banyak ini loh. Nih, hati-hati. Bapak-bapak sané menang ring depan iki hati-hati, kencangkan senter bapak masing-masing. Eh, kenceng itu. Dan nak kéto lo sakanang I Banyé ngaturang ayah dini. Pesuang, pesuang I Banyéné. Sing bang pesu, Rai. Ya, sing bang pesu. Ini bapaknya. Bapaknya, bapak peceleng tuh. Sing ada nih kumisnya jempé. Nah, pesuang I Banyéné lo. Pesuangané. Nih. Usah, usah. Nah, usah. Ayo penabuh tarik, Mas. Asik. Hei, engkén. Banyak jegég banget. Asik. Lu jegegan. Yai, kenapa ngalih jodoh dini? Ngalih jodoh né dini. Oh. Nyén jodoh né dini. Ngalih dia kumis jempé, pang kosot-kosot tuh, pang kaki mecut-cacuitan, Rai. Yén bapak peceleng tuh mang usut nyonyo né bisa pindah nyonyo. Ibu gisiang-gisiang pisan. Apa aja gisiang? Gé, jegég gajah, ngidih gé gitu. Padahal betul. Wéh, ada kurangnya ditu negak. Yang selempang ke dasi di batu nyana. Sing tawang né. Rai, gelah kan mau sholat ya nih. Lanjut. Ayo. Jaipong, jaipong. Asik. Tuh bapak peceleng tuh, ayo. Kena nih, konen ngebulu. Nah, ini kabur. Ini bapaknya emang jenggot ini. Ayo, lanjut. Nah, nah. Tuh, Bapak, Bapak, Bapak jalan itu. Rai. Sing bani cang ngoyong ngebor, Rai. Adi kéto. Apa mangku? Hah? Bangun ya. Borén mara kencangkan senter bapak masing-masing, pasti beser pemangku. Melolos, Rai. Hah? Melolos. Bapak tan kenyel, Pak, isi kentut, Pak. Nih, nih, paling ngesel. Nih. Wéh, nih, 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 cara selembat waki, nih, minum kedék, nih. Nih, cen, Rai. Nih, tapi sing ngéngkén nak hitam-hitam manis, sawangi. Nawang nih, kétoné, ini kan putih, Rai. Itu. Jenengné gén, sawangi. Jenengné hitam-hitam manis, itu selami, ini manisnya. Wéh, panggulné selem koné. Nih, marané sing bani, ganteng butuh. Apa orang itu, di ajeng Ida Sesuunan tawangi. Perkenalkan diri, naké malu. Malu. Ah, ujang malu. Ini nak perkenalan. Jangan apa tuh nih? Cok sing ya. Adi kéto. Cang mau ada ngelah. Nih. Nih beli tukang kendang ini, aduh, bodiné wéh. Jangan ada cenik-cenik ini, Rai. Ini tuh bodi Vespa, bodiné kan gedé, knalpotné cenik. Suka tahu, makanya saya beli ya. Beli, kok beli sih, Rai? Ini, Bon. Oh, nak nih. ngusud-ngusud jit gén gaé. Jit kendang. Ini saya nepek kendang, bisa nepek jit tiang itu. Bisa kan, bisa. Beli pengantin nih. Hah, apa nganten Jawa? Ya, di hahaha tadi. Jawa beli. Penganten beliné takoné aja nyaman tiangé. Beli tiang jodoh ini ya. Mau ngalih kéné kok ngalih jodoh. Ini Rai, belum ya Rai. Oh. Sebelum mata-mata polo. Ada tukang kendang nenek. Tuh Déwa Ratu, dija bumi ini Rai. Dia lalu helm ini mésong. Uyan busan di belakang, wah, Rai. Hah? Sing idang menain, uyan busan. Jodoh dia. Itu udah bapak tuh. Bapak ngékén, kedang main, kedang. Main, main, main. Main, main. Oh. Oh, jani jak uyak dini. Eh, siapa namanya? Siapa namanya, Dek? Dek apa kakak, Dek? Adik. Adik, umurnya berapa tahun, sayang? 16. 16 tahun. Adik bicara doang basi. Oh. Berarti ini kan 16 umurnya, berarti mara tumbuh bulu. Kayak bulu driki nih. Kunaon ngejer nih? Kepangan. Dah, kepangan. Nah, ini batu dacen, nah. Bang, lah tunangan, bang, lah tunangan. Déréng. Oh, déréng. Ragu, Rai. Bisa ngigel? Bisa ngigel, jogét, bisa. Bisa, bisa. Jogét, jogét aja. Mbok mau. Jak, jak, eh, jak, eh. Nih. Pilih, pilih. Pilih. Sayang, apa aja nih? Sudah jelas, Rai, dia pasti Ini nak cewek asli nih. Dia nyari gini-gini, Gus. Bepidan, Gus, sampai dia mati ini kayak wah. Ati kayak Bingung Betara juga lagi ya, nih. Kan rong telu. Rong telu. Di kiri bapante, di kanan ibunte, di tengah ragante. Sing ada kéto, Rai. Mereka. Dija ci main sastra kéto. Men, yén sing ada tongos di rong telu, gaéné jangan ngopi, jangan ribet-ribet, tapi dalam beli ini, ayo. Nah, jogét. Ayo, jogét bumbung suling kayu. Jogét bumbung beling kayu. Kan nggak bapak pecalang sini enggak. Ini cara balapan. Dong, ini salah. Benar nih, Beng. Ngibing cara lelakut lagi. Nah, nah, berani. Gelut, gelut. Nah, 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 iya. Ya ampun, siap-siap ini ternyata meranin. Adi ganas gitu, Mbak, gue tuh ngibing, nah. Tawang ada tunangannya dini. Hah? Keren, keren. Awas sih, ya, keren. Nyanyi, Bin. Main, ya? Nyanyi, Bin. Ya, pengibingnya gitu. Bin, main, ya. Main, main, ya. Ini, Bin, ini, mana? Nah. Gelut-gelut sing engkén. ngidang nyangkol kena batu dacing kan ya. Eh, tawang beliné mara to. Terus sangut potongan sana. Sing ngidang cang ngladenin, Rai. Kéné, kéné ngibing beli to. Eh, sing dadi kéto, Rai. Oh, kéto, kéto jelék nak ciptaan Tuhan, maksudnya. Itu benar generasi muda dari Mungkin pas mainannya naik itu. Nah, generasi muda tawangi. Bener. Nak di Bali gén ada yang kéné-kéné. Rai, cang buat ngideng di jero mangku tadi. Oh, sing dadi. Sing dadi. Tapi cang buat, Rai. Hah? Ini nawang cang ngideng di jero mangku tadi pemangku. Ini sing dadi pemangku. Kenapa? Pemangku. Aduh, buat malu foto gradag-grudug tawangi. Pamekasné raga dini dija adané dini ngaturang ayah. Di Muncan. Oh. Bener, Rai. Keles. Sudah, kian. Apa di keles? Beliné to galak-galak aja, Rai. Sisya Ida jani ngucap. Bener, Rai. Ada né jani raga dini di Setra Gandamayu. Bener, di tengah Setra Gandamayu. Sing kéto. Ngira ini siapa marga di susunan sing kéto. Bener, Ida Pesengan. Yang Durga Dewi. Sing kéto. Bener, Rai. Yén kéto, Rai, jalan jani. Yén kéto lo jalan jani tangkilin Ida Hyang Sesuunan lo. Sampun prapta ring Hyang, Ibu. Singgih Ibu nawak titiang, durus Ibu medal mangkin. Saturan sira paliwarianing ulun maka luar sana. Inggih titiang Ratu, durus-durus medal. Gantian tumigila sira puniki Batari Durga. Inggih, durus-durus medal Ratu. Ya, tu juga sira, niregeh sira iman. Yén rerehang titiang saé Ratu, yukti sekadi singa. Ya, tanian wir singa Bargawa saman anu, hari kuas pamikilan singa tinggi kuas. Inggih patut, Ratu. Matur gama. Iya, tim matur gama pisan Palungguh Cokor I Ratu, kita Ratu Medal. Inggih titiang Ratu. Geleng, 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 sira ramuyu. Inggih, inggih Ratu. Yén titiang ngrerehang saih Ratu ring Kahyangan Dalem, yukti sakadi Sang Hyang Durga Bhairawi, Ratu. Apan limun, Ratu Tosing, Ratu ning Léak. Ayo, Ratu. Yén manusa, jin, sétan, denawa, denaja, anu-anu. Kata-kata déwata nawa sana talwani. Inggih, Ratu, nénten wénten purun ring anggan Palungguh Cokor I Ratu. Lah yan samangkana enak mangkin atangiang sosiringan. Inggih titiang ngiring, Ratu. Tuturi lampah sira Nini Batari Kayuman. Titiang ngiring, Ratu, durus masalah. Bangun ya, Ibu. Dina suci, Allah, mangkin. Élingaken sira, Rama iya Ibu Diparayan laksana wantun tengahing sitra bebas. Inggih Ratu, titiang saireng, saireng. Iya, tansah adamas akuramas ikanang wanyahing wong adari. Titiang wantah sayaga, Ratu, ngiring sapamargane, Ratu. Yan samangkana. Sing. Inggih Ratu, tapi mawinan sapunika. Napi mawinan sapunika, Ratu? Wah, sedeng wong Sumedang marwanteng tengah. Wah, ananing léak samang sama. Yuda ugi bala kali pada nyembah den sira, sira. Inggih, Ratu. Inggih, sapunapi, Ratu? Mengat sira nini wahari. Umur maring kalenging sikil Bandung. Ratu tansah alepok yen sira Bandung. Apan duk nuli parem sira Batari. Makan nyuting sesanu. Ah. Iratu nénten ngingetin sesana punika ring kahyangan Ratu. Inggih sapunapi Ratu? Ayo juga pewarah sira Batara. Wénten pangarah-arah Ida Betara Siwa. Yan hana wong maring mercapada. Yén wénten manusa driki ring bumi, sapunika. Yan nginutin kanang sesana. Nénten nginutin sesana driki. Ya, mada-mada sang. Inggih patut, sapunapi Ratu? Apan liu jani manusané ngaku paek tekén Widi. Sayuwakti pisan nika Ratu. Ngaku déwékné ngidang lantas. Waduh. Pilih-pilih ngangken raga, lantasan tusing Batara. Sayuwakti Ratu. Ya, tu akéh ikang yadnya natan kina. Natan inutin ikanang sastra. Apan sira Hyang Batara. Paweruha ri katatwaning anang sastra. Ya, wenang nadah kang jatma. Yén wénten jatma nénten nginutin sesana, wenang Ratu nadah punika manusané. Wenang juga. Oh, ibaratnya di kanang sastra. Sayuwakti patut, Ratu. Mangkin. Maka brahmantian sira. Nini Batari, apan arwantening jagat. Natan, awi, kanang yati. Natan bakti ring bumi. Inggih, mangkin sapunapi, Ratu? Mangkin enak. Atak sanane waduan bersama. Mangkin titiang jagi nangkilin adin-adin titiang, Ratu. Oh, yang sama. Raja Danu Presiden. Inggih, durus-durus meniki bali titiang atur adin-adin titiang, Ratu. Nah, Luh, adin-adin bok aja ke bukunya, anak ke bukunya, Luh. Pesuang-pesuang, pesuang-pesuang dari déwéknya ini, Luh. Bapak Nyai kepenikayang tangkil ring Ida Sesuunan. Pesuang-pesuang ibané ini, Luh. Nah, pang kéto suba, Luh. Édéngang jani kepesangan ini. Né, mau kabur pologi. Adéng-adéng, motor. Nah. Hei, bekuda di mana ya? Ada sisi ini. Ada sisi apa beda? Bekuda wai ini latihan dari dia dini. Nawegang Ratu, aksi-aksi ipun sisian-sisian dué Ratu, sampun napak ring ajeng Ratu. Durus-durus sampai wacana Ratu. Aduh, aduh, sisian sira nini Batari makabih kuku. Nah, Nyai, sisian-sisian Ida Hyang Betari aja orang anak ibu kilo. Ong kadi punapa sringanku. Siring tansah iring. Diatu piprayan ilu. Ong awilu pati kanang jagat lalu. Engkén Nyai, jani maan tugas. Nguugang jagaté dini, nyakata sing nyai ngiring. Matur. Inggih, ampura Paduka Hyang Ibu. Pada salah kata-kata. Né madan léak mara training, Rai. Panggén kéto sengkén. Aja nanging isi meri bondéng tolongi. Isi mabor. Sisianku pada samupu. Nyai, sisian-sisian ada sesuunan aja nya. Menadi aku juga puasina. Alah, mangkina. Minggir kami kakang kau bisa yang mati. Nah, dadi apa kenehné jani dini baja kau bisa sakit. Ini sudah Yang tan aku yang warna, aku yang natan paris itu ya terus itu. Nah, engkén Nyai, nyakap sing ngiring, saut. Iya, Ibu. Nah, pang kéné mara sisia kanggo. Allah yang sama kami nak abang yang kusri. Teturi, teturi lampah Ida lo. Bangunan, bangunan ibadah ini. Édénang, édénang, kebiasaan lo. Bléng-bléngang batisé, selep layahné. Nah, pang kéné mara kanggo. Mangkin reki sandikala. Para sisia. Besikang, besikang kenehnyane. Nah, kalau gitu sebelum Edena jani pisan Nyai dini. Dan diskusi Nyai guah-guah dini sing bani udah. Nah, kéto suba luh. Dini suba édénang bakti Nyai. Kanang dadi apa Nyai dini? Tes, tes, satu. Mati jam lawan mati. Nah, udah sama Pak Wali ini. Ini, ini. Mari kita menyusul. Sané pejalan melinggih. Sané pejalan melinggih. Kita lebih lunas. Melinggih, melinggih. Musik yang kedengaran dulu. Lu masih jauh gitu ya. Nah, pang kéto suba Nyai. Bangun, bangun, Nyai Luh. Nah. Jangan nyanyi tutup mulut. Mangkin ikut mriki nggih. Tes, tes. Ayo titiang mawali mapawatur, majeng ring Ratu Ida Dané para penonton sareng sami. Titiang lusun mangan sida malinggih, santukan Ida Betara Hyang Bhagawati jagi tuur titiang. Nawegang, titiang mapinunas puniki. Nawegang titiang mapinunas, nawegang. Lingirin, piuning titiang nawegang. Puniki naler sané bedané, sané bedané, sané ngadeg, nawegang sané bedané. Dene sapuniki, puniki serahan titiang ring panglingsir désa sapuniki. Inggih, pengayah, pengayah, mangda ngaturang ayah. Pengayah. Nawegang, nawegang, niki jani baler. Niki ngadeg nak istri, nyelelek niki. Nawegang sedunan kedék kaki sedunan kedék. Mangda preti pamargi dué, pada tedun akéh niki ancaman-ancaman. Niki samping yang kedék, ya. Dari Jebetara untuk dari tedun. Nika malih jebos, yén sampun Ida Betara mamargi mriki nawegang pisan, titiang nggih. Mangda Mangda sisip raga yang itu. Lampu, lampu, drop. Langsung, langsung, langsung. Balere, balere, balere. Jaji, jaji, jaji. Mriki yang kau sama lagi. Gambarnya Bang Idang. Nawegang melinggih niki, melinggih mangkin, Ida Betara sampun tedun. Melinggih, melinggih dumun, melinggih dumun, malih bebas. Sampunang aturina nampek nika, sisia-sisia ancangan Ida sampunang aturina nampek. Sampunang aturina nampek. Terus. Iya. Melinggih, melinggih, melinggih. Lampu, lampu, drop. Melinggih, nawegang, melinggih, rika, melinggih, melinggih, melinggih. Melinggih, nawegang. Lampu, ini kan lampu. Aku larang marang tanyang sira kang rencang-rencang. Iya, iya, bakal guru nakang nganu-nganu. Ya. Iya, iya, tatas. Wikan sira bakal ikut. Panis malah jagat elang kadiang paran mangke caritane. Rak pada gentong-gentong kacang jumbo. Ajin setan mamati tono. Kencing benar. Benar, benar. Aduh. Yang dakep ngak, yang ini dakep ngak ya suud. Yang di rumah dakep, mari kami lagi. Déwa Ratu Agung. Suka titiang polih ngaturang ayah niki ring Désa Ujang. Nembé polih ngaturang ayah Déwa Ratu Agung. Désa Muncan puniki désa tuna. Saking warsa 1818 sampun wénten Désa Muncan. Luar biasa. Ring Muncan apa wénten? Muncan puniki Désa Tenget, Désa Metaksu, désa duéné. Apa wénten sapunika? Catuspata wénten papat. Papat wénten catuspata niki. Punika mawinan Désa Muncan puniki metaksu. Raris Désa Muncan pusat pendidikan. Apa wénten sapunika? Ring sajebag Kecamatan Selat, ring Muncan manten wénten SMP. Titiang alumni SMP puniki kantos mangkin wau polih. Luar biasa. Saking SMP Muncan, akuda ngwetuang sarjana. Wénten dokter, wénten TNI, wénten ABRI, wénten jenderal, luar biasa di sini. Makanya titiang bahagia pisan polih ngayah sakadi mangkin pas Ida ngadeg niki, Ida sesuunan manutang lura. Désa Muncan gemah ripah loh jinawi, yén rerehang sajebag Karangasem, titiang puniki nyelucuk polih. Sajebag désa puniki ring Karangasem, nyelucuk polih. Désa Muncan tidak ada yang lain. Luar biasa Désa Muncan puniki. Tegak désa luar biasa. Pamètan naunang niki sajebag Karangasem, pamètan naunang niki. Mudah-mudahan duwé niki. Sekaa gamel mudah-mudahan puniki. Luar biasa perlu puniki dipupuk, ditumbuh kembangkan puniki support jero bendésa. Mangda terus mangda baru malih. Sapunika. Napi niki titipan Muncan saya? Muncan pusat seni taler nggih. Luar biasa potensinya puniki. Ring katreptian taler sapunika, ramé ing gawé, sepi ing pamrih, murah kang sarwa tinuku, subur kang sarwa tinandur, napi ané celekang ring Muncan. Dados. Punika mawon, niki mangkin. Cenik-cenik puniki. Nah, ini apa masuk? Nah, kelas 2 sampun. Kelas 3. Nah, harus rajin belajar. Kalau ibu pekerja harus dibantu. Nah, 100. Kalau bapak bekerja harus dibantu 100. Kalau bapak dan ibu bekerja, jangan dibantu. Berat, kan itu. Jangan dibantu kalau bapak dan ibu sedang bekerja pun juga. Cidemang punya kali ini. Nah, luar biasa niki. Nembé sapuniki, polih nonton kantos apunapi puniki. Titiang saking itu, Déwa Ratu. Wibawan prabawan Ida sesuunan luar biasa. Puniki patut ajegang, sampunang malih makangin, makauh, wénten sapunika, wénten sapuniki, sampunang. Jeg, sebab ring Ida sesuunan kami. Punika. Tut. Waktuné kedék niki. Tut. Males sih, Tut. Pecah oleh saya, Tut. Ada yang malu beli, cang ada mas wédang, bajane ini. Pih. Beli dini, dini beli ngayah di Muncan. Lah, beli tugék ini di perbekel. Ada yang wédang ngajak Ibu Agung. Tangkil lagi Pranda, boleh masih tugék. Suba kéto buin cang singgahanga kén Pak Putu Léong. Ah. Oh, iya. Itu. Cang di Gunung Blau lah tugék. Tawang Pak Putu Léong. Tuh, tukang ugalé né cara Arjuna inguh. Putu Karet nang karet tawang. Ayo, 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 ayo. Pesu, cang beli, pesu, pesu. Pesu, janji. Ada yang lalu ngayah, sepan-sepan. Cai bani dini di Muncan, jani pang masih subakti sesuunan, ya berasa, ya berasa, ya berasa. Aditya Pandaksana. Déwa Ratu, menangis bungut nih. Ada yang nggak apa-apa, nggak apa-apa, nggak apa-apa. Apa, wéh? Pangayang. Déwa Ratu. Lén anak teruna. Lén gamelan bos latihan. Ah, lén. Berdua dari gamelan itu. Berubah, aja bingung nih. Saya sebut ini. Ah, Kang Ruang Duén mana? Nah, dia pegat, itu berpikir. Oh. Ternyata juara satu. Aditya Panglaksana. Nah, kéngkén tingkah kai dadi manusia. Nah, terima kasih. Terus sama pangancan. Idap sejar. Nggih, berasang, nggih, berasang, Cut. Apa maan, kai? Mesolah, solah, madan idap. Kéngkén ini, kai mesolah. Nah. Manane apa sida Ke dalam, ke balang, ke sini. Kabisane. Serebet, ah, serebet. Ah, lah, malu kali itu. Ah. Ika ngalih pandian. Suwitrane ane utama. Ah. Ah. Jarak tuh. Ah, jarak. Yen tuyuhan dapati nyebetang. Nah, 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 nah. Sawah malah muntut tuh. Ah. Sekarang tidak rame. Tuh. Miluan apa itu? Nek ben mani miluan dini kedek dini kan jero Indonesia. Ben mani ci dini miluan. Wah, Pak Guru buduh banget. Sambilang ngilangan grogi. Ah, Dewa Ratu Agung tuh. Ya, karena itu nih. Oh. 99,9 murid jang mau balik. Makanya ben mani yang muridnya nakal, yen jewer beli. Beh, Pak Orum. Ben mani, ben mani jang pilar ini nih. Pilar. Marah pekan gitu. Nah, mau pantun lalu. Ah, oke, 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 oke. Ke Telaga meli godek. Ke Telaga meli godek. Ah, itu. Don pelindo jang di betek. Ah, artinya? Ulang, ulang. Salah. Oh, salah. Ke Telaga meli genteng. Ke Telaga meli. Don pelindo jang di betek. Don pelindo jang di betek. Ulado memang ganteng. Ulado memang ganteng. Bapak Lembo ke Hindani orang nganten. Cih, mana lagi nyerempet sih? Ratu. Ah, bang lu. Bang lu seka gongé mengasuh, uling tuni budak ento dua jam kan. Ané jani, yan seka gong. Pak, cukup tang tadi. Ayo tepuk di tadi. Ada ngurus sih. Tuh. Yén dadi seka gong itu. Iya. Désan dadi tukang suling gitu. Iya. Amongkén bagusnya ke bodoh. Ada kata nih. Apa sih nggak masan timpal tukang gongé bilang nomor. Masalah jaja bang doang tepe. Kak, buat apa? Lah, jaja jo. Maksudnya kan, naruh jaja tukang suling. Butir, cai pelak, cai pelak, katanya. Lo piring, bang, aja tukang gongé. Nah, kawan nih, durasi bener nih, durasi. Oke, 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 oke. Seka gong be umur U25, coba balik dulu. U52 sampean. Ada uba asam urat. Ya, tidak, ané. Ada uba kolesterol. Ané tangan ati itu. Ada uba matajuh, oh, tukang jeng-jeng itu ada. Ané semangat, anak lingsir, pengabih. Tepuk tangan itu senior. Anak lingsir senior tetep ngajegang, nuntun alit-alit duéné apa presiden. Nah, beli. Ini beli keruak-keruak karo bojo kena bedil. Oke, oke, oke. Sapu Désa Muncang memang hebat. Itu jangan dipungkiri. Jangan dipungkiri. Fakta. SMP pertama ada di Dauh Bukit, ada di Muncang. Di Muncang. Ini koné tamatan SMP tahun kuda. Hah? Tahun kuda beli tamat. Beli tahun 70. Nah, demen beli. Demen. Wih, demen beli itu SMP tuh. Lega beli. Oh, lega. Di Muncang masuk. Mapan beli tamat-tamat dadi pegawai segitu. Déwa Ratu aku, cara orang mara beli, aku di SMP Muncang namatan dokter. Aku di SMP Muncang namatan, hingga dadi TNI, dadi insinyur keranjang. Wih, Déwa Ratu Agung luar biasa. Dokter kampil. Wih, Déwa Ratu Agung. Jani di jalan tuh mejejer. Wih, mobil sing boleh pakai. Boleh kéné beli cang takon jak beli. Oke. Tugasné SMP-né ngalih reuni, karo ngalih dana beli kudu nyumbang. Kudu nyumbang cang takon lu. Sing tekan saya beli surat itu. Ah, udah muluk-muluk itu. Saya beli surat itu. Timpalé ada 2 juta, ada 3 juta, ada 1.000. Astungkara. Ini yang mau kalian mau surat. Ah, udah kayak hari ini gitu. Lah, katanya itu. Anak masa mata mau kaca, ini gaji sih, pun mau kaca. Ah, men. Begitu, buka aku gitu. Nah, Muncang adalah jangan dibilang apa-apa lagi. Kalau tiang nunas asiki ring jero Malaysia. Oh, tidak mau Muncang ini. Iya, iya, iya. Mangda menyatu Parangaji sareng Muncang. Nah, udah jalani perbaiki. Tunas ke itu. Sapunapi jalani kepetung punika. Mangda oleh. Napi wawanan sapunika, mangda gelisang tiang ranjing ke SMP. Ngraketang sapunapi muda-mudi Parangaji mangda raket sampunang. Iring raketang ragane sapunika. Kadi wau, di Muncang puniki désa tua. Di Muncang adalah pusat ekonomi. Wih. Muncang adalah desa religius. Orang di Muncang. Sing tidak cacat di Muncang, apa bakal nyacat, ngaco. Contoh, contoh, contoh desa religius. Nanti beli nyensus kuda wénten nak sulinggih driki. Wih. Sing kena banget, Pak. Coba pengawinan tuh, sapunapi pidadak. Gumine ring Muncang Kerta Raharja Tarumara, semengan Ida Sulinggih mapuja. Oh, anugraha manuharam. Dewa Datta nugraha arcanam sarwa pujanam. Namo sarwa nugraha. Jadi, jadi calon petandu. Maka bagian buka kawin dorangnya dini. Dewa Ratu aku. Setut nira. Setut nira. Ah, beli. Langsung liunan Raden Nuan Lalang. Jani kini pan tuh ketopik gini. Bang satuannya nyambung. Iya, dini nomor tanggai aja. Beli, itu lah itu. Kini bumine jani uyak. Virus. Bumi di Di Désa Panepi jagat Galuh beli kotak sini. Wah, ngajak ngigel. Mari tuni baanga naskah sengapa sudah beli. Baanga naskah pas mak bodoh nang keluar. Aduh, Déwa Ratu Agung. Engkén? Ah, jani begitu, gitu. Di Galuh. Di Galuh. Ngiring Ida mekel. Masyarakatné uyak-uyakan beli. Aduh, jangan sebab gati beli. Sasih keenem pitu kula becek. Jani sakit, mani mati. Jani mati, nyanan sakit. Ah, balik. Sing benar tuh, betul. Raga kapan ngomong kéné kéto sing mrakatang kawencuk. Ah, sing mrakatang apur. Lan jani tangkilin, Yang Mulia. Lan tangkilin. Yang Mulia Jero Bendésa. Kéngkén yuk. Pekitah Ida. Yang Mulia, terus. Nah, ada kakak waktu beli. Ngrarih, ngrarih, ngrarih. Lurus, lurus, lurus. Sampun siaga. Puniki parekan-parekan duwé nyanggra sapamedal Jero Bendésa. Ayo, iya, palitrakan ulun kita matur wangsit. Iya. Makejeran, beli makejeran. Ini apa Cina? Ini Jero Bendésa. Ida mapragayan. Terus, terus, suara. Widado Ida genah patra. Inggih, sampun siaga, sampun siaga. Nyanggra sapamedal. Sampun sayaga carakan duwé kekalih. Jagi nyanggra pamedal. Jero Désa. Oh, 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 oh. Beli. Galang, ini galang, galang, jagaté galang. Indra Pragayan Srindra Pati. Kadi sané Indra makramahan. Jero Bendésa sané. Kadi mangkin. Inggih, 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 Jero Bendésa. Inggih, nénten doh. Nénten doh, nénten doh, gitu. Anak maraga wibawa, daging saha. Bawa swabawa. Sampun kagama, sampun. Dharma negara, dharma agama, jangkep. Jangkep. Terus, terus, margi. Bangun, bangun. Saya waktu titiang. Titiang, titiang, terus. Singgih, singgih. Terus, napi wénten rencana? Nénten purun, titiang. Inggih, jagi tulungan ring jero. Yang sama-sama paman, lah enak ada kamu. Nah, lanjut. Iya, iya. Bangun, bangun, kita lewat. Baik, ya. Inggih, nyadia. sané swabawa to. Nggih, nggih. Aduh, tiosan pisan swabawan Ida, Jero Budi. Bagus Ida asemu sungkawa menawi. Nah, kenapa ada beli? Napi, napi, wénten. Raris, raris. Menawi wénten jagi nikahan, durus, durus. Nah, bener kaya saturan ke paman. Iya, iya. Satepung kemayu kecancang kedendetang melihat paman. Oh, iya. Wis sukat sirah pada sekali kadang ujang ruwatan. Sesuka dini dadi sabeng ijang dadi perekangge dini di jagat Galuh, Paman. Angin kasuk tanggal marikanang sampai layar. Ada ning susugang jelas sing ngidang ban merangkat. Sukawa, sukawa, ayo, napi punika? Sesukat sirah, Dewi Sungsung, pasti aku bermantan jagat lagi. Nah. Sesukat Ida Dewi Durga kepastu tedun ke jagate, dan setata bumi Tembelah. Rangkian ruk mertanan jagat, Paman. Yang becik jagate, Paman. Masyarakat Mangkung. Gering kuping makatakan pegat-pegat. Yén ki mangaran sira waduh prasana, tan suci, tan surga, rikalane kunang yadnya. Ah, nih. Nih, suba dalanin. Yadnya kuang-kuangin. Kéné pedagene suba. Yadnya atugel-tugel. Atugel-atugel. Lebihan dasina ben besik kok ayo yut di sangkepan. Yén ki mangaran krodo sira Dewa Dewa. Terus, terus. Lamakane juga Dewi Durga amati-mati wong tanpa dosa. Ah, nih. Dewi Durga memati-mati wong sing ngelah pelih. Ayo, ayo, kita lebih. Iya, kita nonton pun sap. Yang samang kamu pakai pada sigiri-sigiri. Begini, Bang, beli ini, lu jaga jongkok. Lagi berjalan. Ini, sing merasa udah di pura dalem nih. Akan kerasa sampun kan orang cabut kayangan. Wih, sampun ring cabut kayangan dalem. Mangke anu, ambu, amibar, mibar, beli, taman. Nanti ada bayangan beli apa itu beli? Apa beli apa malu beli? Lamakan juga anu sarwa miik ngaluk perwatan. Boleh miik ngaluk, anu soleh. Siapa ini? Nah, nyén mirip nih, nyén apa nih? Apa ada pemeriksaan? Iya, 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 terus, terus. Wah, jalan. Nenek. Silakan. Parfum apa ya? Boleh aku. Wong wis ayu. Benten gadis cantik gitu, Ratu. Lah, lagi ada nak. Pada saking dia dalam siapa rasa nama? Beli takon lalu. Nah, kenapa tanya? Udah. Ini takon dulu. Ini takon lalu, dija, dija, dija ada nih, mai. Hai, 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 hai. Siapa nama saya? Ya, biasa dong. Beli punya, eh. Ayo, mana, Pak? Duduk aja. Beli punya, takon di kangin kau. Eh, lo. Nyén adan yang ini. Ya, ini nama bajang. Ya, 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 bukan aku. Mangku dalem, eh. Sing benawa. Nah. Eh, jero. Tet, laju, tet, laju. Tet, laju, tet. Rayu, ah. Eh, yén ada cewek jegég, harus rayu. Oke. Ah. Biasanya yang lemes enak lu apa gendingan apa beli? Gendingan. Ini, ini. Mungkin itu ya, Cal. Ah. Ke gong bisa, bisa. Selem-selem manis, cara buah undis. Ah, suba badeng sing tepuk apa? Apa tuh? Ada masalah apa sih, Pak? Nah, ulang, ulang, ulang. Selom-selom manis, cara buah manggis, diapin selem kenyemé manis. Bajang idaman, ni setak kelian, sebilang wali, bajang tresna. Anjing juari. Ada rasa rindu, ada rasa negelahang sebilang wali. Adina bajang beli berdua, oraina ngalih madu. Sayang, oh sayang, sayang, oh sayang, gelahang. Ada bener lagu ini. Benar, benar. Nah, kan beli nyanyi dulu. Lagu India. Lagu India. Lagu India. Ini Shashi Kapoor, ini Shashi Kapoor baru. Mana ada maksudnya? Bisa orang India, beli. Iya, benar. Nah, nah, kayak ada, nah. Ada rusak nih. Cek, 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 cek. Tinggalin aja. Ah, lagu dangdut. Oh, lagu dangdut ya, bener-bener dah, lagu sing apa nih? Malam Minggu. Malam Minggu. Malam Minggu, malam yang panjang, malam yang asik buat pacaran. Pacar baru, baru kenalan, kenal di jalan, itu dibuatan. Ah, dibuatan. Singkat kata, singkat cerita, aku dan dia jatuh cinta. Cinta yang dalam sedalam laut, laut meluap, cinta pun hanyut. Ini nak ngalah masih lagu. Aku rindu, rindu dengan kamu, mukamu, kamu. Kurang dari lagu. Malam ini, malam ini. Oh. तुम पास है, मुस्कुराइए। Apa itu? तुमने न जाने क्या सपने दिखाए। अब तो मेरा दिल जागे न सोता है, क्या करो है ये, तुझसे कुछ होता है, क्या करो है ये, तुझसे कुछ होता है। Ayo, lenzang, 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 beli. Juku temasem. Anu teh pemasem. Juku temasem. Aduh, pemasem masih megen deh. Pemasem ya, bener dong. Cengkena kali ini. Ah, tume masem. Tapi iya tuh. Aduh, juku temasem. Bilang apa lu? Kalau dari kasem kan tadi. Juku temasem. Tume masem. Jahe, jahe. Jahe, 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 mas kurane. Ah. Oh, gitu ya. Mobil curian. Mobil curian. Dah, nih, tukang maling mobil nih, mobil curian. Nah, beli. Ah, tenang ya. Ah. Laris, jero. Terus. Laris, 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 laris. Sekelah anak kuning ini sebenarnya. Tadi udah mulai jaga dari jani tengah lembang ini. Tengah aja tuh. Ati, ati dewa, kengkeng dewa kami jadari. Dewa rati. Adi kali jani dewa ada dini, anak pekenan nani tutup. Dewa Ratu nih. Asal lebih enak bajang di Indonesia deh. Umat. Dewa Ratu. Ai, ai. Tarik, tarik, tarik. Ada. Ada. Ada, ada, ada. Beli ada kesempatan, cang, Bang, apa masak? Oke, apa nebak busan tuh? Ah. Apa busan nebak? Apa? Kancing jauh. Beli sih mau kotak pedangin. Kancing jauh beli ini nebak. Inggih, patut. Awak buang istri makaté. Puniki kacang, kacang muda puniki, bencong. Ini bencong. Iya, kuang saya punya. Adi, adi, jak jegég, Déwa. Siapa tanda tangan ada saking dulu, Bang? Amen nyén adané uli dija asalé? Né ngaman tiang molas Kén Sulasih mulih, jadi apa di sini? Kén Sulasih. Hah? Dia dari, Kén Sulasih. Dari, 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 dari. Elvi Sukasih to. Iya, iya. Ya, Bu. Ya. Yang samangkana sira ki pamriksa galuh. Alat lagi lawan sira. Iya, iya. Raja pada para titiang rindu lara. Ayo, ayo, ayo. Oke, kan ini. Hei. Sing mau kurang. Jero, jero, istri, titiang dot ajak ragané jaga ngendang kurna satu napi, jawab secepatnya. Ngapa sih, Nyai? Apa katanya mas kawin? Bingung cara ini. Ini apa? Ini apa apa? Ini media napi kone, bikin nama saya bagus aja nih. Hei, Mas, Mas, di toko itu, di toko itu ada. Perak, ini di Padang Haji ada. Di Banyuwangi itu ada mas. Sing perlu mas mirah, sing perlu. Cuma mas yang ini Tuh, mas, ini pengatakan dengan maksud tuh, mas, mas. Apa katanya ini tambah nah, kan? Ini tadi aja nyaman tiang punika boleh jalan ke kios Prabu. Wantah punggalan Prabu Galuh Diraja anak kita. Kalau sepanjang Mesah, mesah, mesah. Ya ampun, ini mesah, ini. Dewa Ratu. Punggalan. Adéna. Ini rejek tuh ya. Rejek, rejek, tai. Wah, bang, kita tahu apa dia. Dia pengalaman. Kita besok. Nih, nih pengalaman tai. Nih makan. Ini penting sekali. Bek, bek, aku. Wah, itu. Aku itu pengalaman Prabu. Malah, malah, tai masuak. Duh. Né penyengkeng, Desa Galuh. Né tawang né, né penyengkeng, putrin Ida Hyang Durga Dewi, nah, engkén né. Ya Allah, ya Allah. Hoi. Ya, ya, awan asal buku saya. Hei, cai. Bagai bulat, ya, kilo ada bisa ngawat aja. Wah, lu. Awan, awan. Nah, sing ngabot tolong dia. Wah, aku belum bisa panas lagi. Nyai. Kamu pegang kesaktian ini, ah? Main, main, dari buat yang ini, pesuang ya ini. Beri segala, ini ya. Mulai jadi kesaktian saya ini. Ah, sorry. Jangan marah kalah. Pesuang saktian saya ini, jangan pesuang. No. Hei, oh. No, please. Hei. It's my dream. Not her. Wah. Bahasa Inggris, no. Yes. No. Yang ini. Yes, yes, yes. Oh my God. Pacar berpikir apa? Dari apa? Anda sini. Nika taler sané bedauh nih. Mangda magingsir kedis. Lawanan magingsir kedis, sami ngalih kita watangan rauh. Watangan rauh saking kaler margi riki. Bedauh nih. Niki taler sapunika. Dewa kuat. Hoi, cai boleh setawa, cai. Né, gelah batu ini jani, kéngkén kena cai né. Yang lain, yang lain, yang lain. Barisan, barisan, aduh. Mangga pipuk. Ah, jani, jani. Lah, siapa balik itu? Masuk, masuk. Ini, boleh. Ini Bapak Rudo, Bapak Sentral. Bukan Bapak Jago. Ini berarti nih. Nanti polisi sama. Asane, asane. Kayak anu kan. Pesuara kalau bisa dia, anu kan ada apa, Cai? Anu di tempat sebelah, anu di tempat itu. Pesuara yang ini. Ini sané bedauh nih. Hoi, ada bingkiran. Hoi, saya udah segawat, gua baru lega dah. Onda mara-mara ukut selam kuku, icang masuang saktian. Yatna, yatna, terus boleh. Oh, hari apa? Iki Monas, dané pecalang, mangda ngenterang, ngicénin. Mangda penonton sareng sami, mangda pamargi. Hai, Pak Saimawon. Mangkin ini sedang dimakan, ring lintihan, kaletan, watangan rauh. Saking kaler, jagi ngranjing mriki, raris kauh ring betén biminé. Watangané menengan dumun rika. Watangan meneng dumun rika. Watangan meneng dumun rika. Meneng dumun. Lampu mati, lampu mati. Lampu niki lampu, lampu pateman. Apa suara dewek cainé? Lakar penemuan, lakar penemuan. Lakar penemuan di jalan cainé. Ija juga bener. Yatna, yatna, jero, yatna, yatna. Yatna, yatna, jero. Mangkin, mangkin, dumun. Stop, dumun, stop, mangkin, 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 dumun. Stop. Jero, jero, yatna, jero. Puniki sios. Sios asalnya, jero. Cai, cai, bendesa. Munduran kedik niki mengadeg, munduran kedik niki mengadeg, munduran. Tinggalin, tinggalin. Apa menanti bendesa? Munduran kedik, munduran, munduran. Itu taler. Iya, perwira saja cai bendesa. Ah, mai, mai, pilih, pilih. Boleh duri, boleh jauh, boleh samping. Uripang lampuné mangkin. Uripang lampuné. Pantai, makin tolen pantai. Léak bara bisa amah cai belék. Da sangka sumangkah nyén cang tawang. Né madan bendésa Waluh, tabeng rijang désa Kerajaan Galuh bang nyai nawang. Hah? Mai, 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 mai. Mai, mai, mai. Ampun ajang alit niki, ampun ajang alit niki. Doang alit niki. Dan mangkin duhut kedék, nek nampak batang ya duhut kedék. Sejawané sané, yang pengajian, pengaji. Titiang nah kembali niki, misalnya titiang lakukan muridin itu berjalan. Itu berjalan lagi kalau kalian. Ya, cek, cek. Menawi wénten ikan makidung. Bala dina melah manuju Anggarapati. Pandurayu Panamaya. Masih akrama. Wastra petang. Iya. Suksma antuk galah sané katibur ring titiang-titiang. Ring wengi kadi mangkin, titiang gumanti matur-atur ring sajeroning daging negepin ring sajeroning iléng-iléng cara narang wengi kadi mangkin. Inggih, Ida dané sareng sami. Lagi ngawitang titiang majeng ring walaka griya pamekas Ratu Prana lan istri sané banget suciang titiang. Nglantur para pemangku lanang lan istri sané banget kusumayang titiang. Dané jero bendésa, ampurayang titiang rusuk galah. Rauhing para penabuh punika taler angga pengayah pragina sareng sami sané banget wangiang titiang. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Purwakaning atur titiang ring wengi kadi mangkin, gumanti katur Ida Betara Betari ring malinggih puniki ring Désa Adat Muncan. Duaning malarapan antuk kerta wara nugrahan Ida titiang ngiringang Ida dané sareng sami matamu-tamu wengi kadi mangkin. Gumanti nunas ica. Duaning kadi sapunika, antuk kasuécan Ida, titiang rauh Ida dané sareng sami mangguh rahayu, pamekas ida kalaning nodya ring sajeroning iléng-iléng pelamaran wengi kadi mangkin. Titiang jadma tamet pamekas. Nah, pokoknya titiang wénten ngantuk ngiring ngajeng Ida dané sareng sami. Duaning titiang wénten titah, wénten pangandika saking Ida Prangga Putu Manduan. Sumangga titiang negepin ngaturang sesolahan calon arang wengi kadi mangkin. Titiang mawasta Déwa Agung Yoga, wit titiangé saking Puri Manduan, Kabupatén Klungkung. Titiang jadma tamet, nembé wengi kadi mangkin titiang ngaturang ayah-ayah kadi sapuniki. Ampurayang pisan. Duénang katametan titiang, duaning yéning sampun lédang suéca, Ida dané sareng sami majanten sampun suéca taler sesuunan iriki. Jagi mapicayang karahayuan. Iwang patut jeli melah. Panengen rauhing pangiwa punika gumanti berdampingan sapunika. Inggih kadi mangkin, pula pali sajeroning ngaturang iléng-iléng calon arang puniki, pamekas pula pali pabersihan watangan gumi sampun muas kapuput. Kategepin antuk yadnya, rauhing raka-raka, pamekas uran luantengan, punika maka dasar mamargi dresta Hindu Bali raga. Sakéwanten wénten jadma sané nembé wau ka India sapunika, mawali ring Bali, sampun baosanga Hindu Bali ngaturang bangkai sapunika. Mangkin tingkah sapunika suwakti sané kabaos léak sapunika. Léak punika mateges sahananing tingkah utawi perilaku iri hati, dengki, dendam. Punika kabaos léak. Nggih, mungkin kadi mangkin. Titiang matur-atur. Sapa sira ja sané nglarang pangléakan sangkaning panganugrahan déwa, sangkaning mlajah? Yén sampun nglarang sané mawasta aji uga aneluh angesti anranjana. Boya aneluh seksi ten macelana nggih. Nika aneluh angesti anranjana wantah pangiwan sané kanggé nyakitin wong tanpa dosa. Imsa karma. Mangkin saking balé pempatan, saking jero pempatan, dangin pempatan, rauhing dauh pempatan. Niki, niki sampun watangan duéné sampun kebat, sampun sirep lep-lep. Raris. Yéning ida dané nyakitin wong tanpa dosa, disaksat waluya kula ngrajin balung napi ten polih. Wikanane ten prinsipil berarti mungkin rasa makin arisan. Minab wénten dané mriki sané ngorot sapunika. Nyantosang tanggal 3, pimakelone tanggal 3. Sangkané ngorot jagi masesentok sapunika. Mriki raris sareng sami lali matur sitekané. Hamil mangkin titiang nyantos iriki. Ring dija ja maguru, ring dija ja masiwa, manabi atang sawi. Rauhing nabi prakanti paguruan raris mriki. Niki wénten watangan sampun kebat. Ingat, niki waluya sakadi ayam padi sapunika. Kurus, tanpa ulek, sakéwanten yang sup kalduné akéh sapunika. Yéning raris sané ulek, titiang. Titiang puniki nembé bagi margiang sakadi sapuniki. Titiang puniki ajudan Bupati Klungkung. Sané mangkin, luhur kadi mangkin titiang murunang déwék. Jiwa pramana anggén titiang lantaran bakti nusunan niki. Kalih rahina titiang matur pune ring dalem, ring Rajapati. Rauh ring Pura Setra niki sareng papa sampun ngalih ring dauh tukad. Durung titiang undang, rauh jeroné sareng papa. Mangkin, galah becik. Mangkin pangundangan titiang mamargi, raris. Malih pisan, ring para spiritualis, sampradaya, sané sampun nyelek-nyelekang gama Dresta Hindu Bali. Napi ja gelaré? Dengan gelar tetek bengek mriki niki wénten watangan rarisan. Yes. Lali titiang. Sampradaya akéhan vegetarian sapunika. Sané purun nyelekang gama Hindu Bali. Wénten punyan gedang, punyan biu, raris papat. Mangda majanten puniki titiang nyapin namun sapunika. Inggih. Dados sapunika titiang, iwau sajeroning arincan iwau, titiang nglungsur geng rena sinampura. Udan titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Om Santi, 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 Om. Ayo, suksma titiang matur. Doa agung. Asapunika nalar ring panglingsir désa Jero. Ida pandita sareng sami. Titiang atur piningin dan ababas. Menawi sadereng titiang atur piningin cakra gaul. Napi sané kondang rawuh. Sané mangkin puniki sampun mukti napi pernikahan Jero Gedé. Sané ngalahina tigang rahina sampun mukti sané mangkin. Ring galah ring sané mangkin puniki sané kasengguh calon arang. Calon punika bakal arang adu. Puniki wénten watangan. Sapa sira sané nglarang pangestian paneluk pangranjana, sané ngondié ilmu tembak menembak, puniki wénten watangan. Saking dija? Saduur langit, sabeten Ibu Pertiwi, yén nénten prasida mawali saduur bumi sabeten langit. Titiang ngantos sareng kalih niki wénten watangan. Manén sampunang makarya sané boya-boya. Puniki wénten nalar titiang ngaturang ring ajeng sareng sami. Saking dija raosné malih bagus. Titiang sungguh Ida Betara Dalem Sakti Sarwa Sidi. Ngundang, ngaturin ring dija maguru. Nunas lugra titiang ring Ratu Ida Betara Hyang Bhagawati. Sapa sira sisian-sisiané Ratu sané nglarang pangestian paneluk pangranjana. Puniki watangan saking Gunung Biau. Dados colék. Dados pimpinan saking ukur, saking ajeng, saking bawah, saking atas. Malih bobos, dumugi pasuécan Ida Betara titiang kapica galah. Manén sida watangané ngelunganing kesehatan. Irika jantos titiang. Sakémaon dumugi. Yén sida pica, titiang nyusul ring para penonton. Sampunang sareng munggah ring kasétra. Wantah sané matur watangan, titiang lungsur ring papecalang kekalih. Titiang sareng kalih nandakin irika ring sétra. Asapunika atur titiang, yén wénten kirang manut ring kayun, nunas pangampura. Om Santi, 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 Om. Inggih. Tapi, tapi kan Bung Ardi juga. Tahu, tahu. Tahu, Ardi, tahu. Sampunang kula, tahu. Mana madu sini begawannya gede, harus ngeleran, ring pasar, Auhan, ring Gondar Kawan, Melodan. Niki cara marginé, marginé niki mbangan ngeleran gede. Pecalang oleh niki nih. Akéh sidik atur dari Ketua Margi. Wénten ring ajeng, wénten ring ungkur. Sekarang papat gitu. Papat utawi nenem. Lurus. Cing. Cing, cing, cing. Kusum tak medal. Asik. Salah mangkin puniki tiang sané nanganin luhur Ida Pedanda. Durusang mamargi. Luhur Ida Pedanda sané mangkin. Durusang mamargi. Tiang nunas majeng ring semeton titiang, alit-alit titiang saking PMT Dharma Laksana, mapan banten, singkirang asiki jagi genah banten. Pamendak taler mangda sayaga baktin gunung. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Wah. Jeg magenjreng sareng alang. Duang bareng ada beli ganjur. Sugra titiang ring sesuunan riki. Tumbén titiang polih ngayah riki ring Pura Dalem Muncan. Kadén sing kéné liun penonton. Panitia mai jam kuda mai? Jam 8 bengi lai to. Wis jam 8 setan-setan uli Gianyar mai ke Karangasem. Kedini ternyata jam 1 baru pesu. Aduh, tapi né bang lanang lo, gumi Bali ya. Yén ba nyak nunas ica, apa ké nunas ica? Nunas ngidih, ica kedék. Nunas kedék ada dini pang nyak pakedék pakenyum padampiak to. Ada tepuk tangan. Pang ten kiap. Tiang nak besakan kiap, maksud. Jaja beketelang jaja to. Bang nasi dua bungkus, telung bungkus sudah. Anda kulit-kulit ni sudah. Aduh, nggih, dados ni, padampiak nggih. Tuidah si kejuang main HP. Bah, bah, misi sungut, bah. Napi wastan si kegong? Ni mara si kegong. Madu suara. Wih, ampun nggih ngalih madu né soléh-soléh. Énang uyut purana jumah. Ni rope, ni mara ya dari alit-alit, runa, sampai seba won itu. Pasti niku penata tabuh. Nggih, Pak, nggih. Pun ampun gedé-gedé. Ngaku manten. Aduh, pas nggak kasih panitia, Bu. Jam-jam gitu. Dia lewat ganti jam 12 gitu. Ini jam 1, Bu, ya. Ini titiang lah, masih timpal, lian bongol, pas yang didian, dini kuak-kuek. Nggak timpal, lian, ada apa, lian? Nah, sudah, tapi gampang, gampang. dah. Oh, barang, barang. Oh, barang, barang, barang. Barang. Barang, nah, barang, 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 barang. Woi. Kita sih tidak gol nih. Abang barang, abang barang. Tepuk tangan, tepuk tangan. Bawah. Barang yang itu ya. Woi. Wah, teh botol joh-joh nih. Oh, lengkap ada ayah. Adi gonglak barang sini. Nah, kamu, kamu. Ayo. Pipisan gonglak. Nah, orang gitu, gitu, gitu. Jadi, itu aja, gitu. Majeng ring semeton Pempek Dharma Laksana. Mati, mati. Bang, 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 bang. Kita dak di batis, dah. Di panjang apa yang dak batis? Kena sapu, wajah lagi gede. Jangan, jangan, jangan. Apa ya, ayah kemarin kalau marah? Ya. Wah, sampulin jemak tapel. Kita jangan, jangan. Tejoh bumi, ya. Abu barong bong lagi, ya, saya sama alon, alon, alon. Cek. Ini, ini, alon, alon, alon. Jangan tuh, jangan tuh. Wénten bis tronton lewat. Ikan, ikan, ikan. Perlu kayak nih. Nggih, alon-alon. Iya. Nggih. Ampun, sandal tiang jejak, Pak. Oh, sandal nggih, ampun jejak, ampun nggih. Yén sun pelih. Nggih, kalian ada gede. Bareng jani manggung ngajak pawedan. Berarti tiang ngajak dia ada di balik pawedan. Wah, ini gerong, ya? Gerong apa karo? Jadi banget dulu, kayak. Blek. Ya. Waduh, bapak ini. Bapak ini kemarin dua. Ayo, kan, orang kedua. Meninggalkan dunia hitam. Maksud? Boknya putih mau mulai. Tuh, Pak, Dek, tuh, tuh. Izin, tuh, tuh. Ikis, ya. Tangguhan, asa mepejap, kan. Yang paling 2 jam ini. 2 jam gitu. Terus lagi. Kurang. Ada pecah. Tuh, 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 tuh. Tukang kirem. Suksma, suksma, suksma. Ini mana kalian? Tong. Wah, béh, demen ati, bener, suruh gambar. Jak bang, jak bang, jak bang, jak bang, jak bang. Oh ya, ya, jo, jo, jo. Bang, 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 ayo, ya, nih. Bang, ayo, ayo. Cek, cek. Ah, kasih kita, ayo. Kasih kita, ayo. Cek, terus. Ayo. Woi. Ya, dunia jerawat, jadi jerawat. Ya, ya. Sira aduh encah niki. Woi. Oh, padahal bapakné ganteng. Tapi okané bru. Si bru lah. Yén ajiné orang bru antem aja ya, okané sing antem aja. Sedikit nih soalnya. Oke, oke, oke. Nih, dulu, alon-alon. Kuace, kuace. Alon-alon kali kebus. Nggih, nggih, nggih. Ah, elak dah. Ah, elak dah. Kene. Ah, tan, tan, tan. Manis, mantan. Ah, nangis. Jabat aja, aja. Betawa cang lelang ini sing manieh nih. Udah juli, Bang. Nggih. Nah, jadi Bang kaya pulang. Tuk, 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 tuk. Coba, coba, yuk, kopi. Ah, tuk, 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 ya, tuk, kopi. Jangan. Bang, tukang tuk, tukang yuk, kopi. Gede, gede. Gede. Tuk. Oh, nah. Nah. Ah. Jir. Tong. Jir. Woi. Ah. Bagus, Pak. Siapa nampung misi, pokoknya semangat demi muncan yang terbaik. Ya, pas. Di kapas-kapas itu. Tong. Tukang ngolu, nah. Woi, ini marah ya, kau nih. Jadi cang teh, Bok. Bisa lebih semangat. Oh. Bisa. Engkén, engkén, Kak. Adi sing mau beda, Bang. Di mana tadi? Cek, cek. Tuh, yo. Wah. Oh, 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 oh. Di, teng, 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 Pak. Ini ngajak kuluk packing, Man. Kuluk packingnya sebenarnya nih. Kayak, Cak, cak. Ah. Cak, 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 lawan. Konen ada tahu-tahu itu bocah, cak. Ayo, Ida Dani, sedikit sareng sami, sira nek ilang kuluk packing niki. Yolah. Aja tak mulih kuluk packing niki. Ya, jalan dulu. Ci orang itu, bet. Udah, udah. Nah, suksma. Ah, iya. Habis suksma. Terima kasih. Suksma. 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 S U su. Su. S U su. Su. A, A K. K. M A ma. Ma. Suksma. Suka susu mama. Ah. Tang, bener. S U suka. Susunya nih. Itu su. S U suka. Suk. Suk. M A ma. Ma. Suksma. Suka susu mama. Ah, ketemu lah gua. Sing gitu. Oke. Suksma. Suk. Sema. Suk. Suk. Ah, gitu, Momo. Ah, wajib. Suksma, gitu. Nih, terima kasih. Thank you everybody to come to the Muncan village in the evening to the mabalih in the Calonarang and Ampura tu. Yes, my heart, my heart, not, not my dream. Yes. Ah, tim, cik kena chicken dua. Not my dream. Kan di ini. Ya, kan? My heart, not my dream. Apa artinya? Galon berarti not, not dream, berarti galon. Maksudnya? Not dream berarti kan sing dream, berarti galon. Maksudnya? Oh, sing dream, sing dream. Oh. Dream, dream mimpi artinya. Oh, dream kan sing dream gitu maksudnya. Sapu malu semeton ini, tumben mang layah mai. Ring desa. Apa namanya? Desa Muncan. Desa Muncan. Nyén sing nawang cang ini. Wah, Muncan nawang cang. Oh, ya, sing nawang ini. Oh, sing nawang. Pak, oh, asik nawang. Ya, ya, ya. Cang nawang cang ini kok. Jelas, tiga dua. Nah, cang ya udah gitu. Cang so namanya sih. Nama takon sih. S A sa. S A sa. B I. B I. Bunyinya. Mbak. Asa, asa. Sa, P, P, P. Oh, munyiné? Mék. Adi mék. S, asa, P, I, P, munyiné sapi. Pak, ki lemah anak. S, asa, P, I, P, bacané mara sapi. Yén munyiné mék. Aja tuh. Nah. Ah, kéto, Bu. Dah, dari belakang jadi. Oh. N, ini. S, asa. Sa. E, aya. Saya. N, ini. Ini. Ah, bojog. Bojog. Nyambung kan? Saya ini bojog. Pas. Oh, ada tuh. Pas. S, asa. S, asa. I, N, I. Ini. Ini. B, O, J, O, G. B, O, G. Bojog. Bojog. Sambung. Saya ini bojog. Pas. Pas. Ah, adi jelék-jelék bayu kan, ah? Adi jelék, adi. Saya ini bojog loh. Adi bojog. Benar kah? Benar. Benar nih. Benar. Oh, benar. Saya ini bojog. Benar, benar. Saya, cang lagi bojog. Ci lemah apa? Nah, cang takon ya, Ci. Cang. S, A. Sa. Y, I. I. Ah, salah. Maksudnya? A. Saya. A, dah. Benar. A. A. K, U. Ku. I. I. N, I. Ni. B, O, J, O, G. Bojog. Apa, Kang? Ini bojog saya. Sing kéto. Wah, benar tuh. Sing kéto. Harusnya saya ini bojog. Harusnya saya ini bojog. Oh, apa? Harusnya saya ini bojog. Alon-alon itu, alon-alon mau ke Kapluga. Alon-alon, alon-alon. Sekarang ini yang caranya. Mai ci widayang tutur nak kéto-kéto. Ah. Sing tawang kita dini nak wikan-wikan. Nggih, alon-alon. Jangan digompek. Nah, nih, rame, rame, rame. Beli ini yang nakal. Beli yang gedé tak penyiakné. Pak, ada siapa tak? Pak Ujang, Pak Megamar. Wih, wih, penglingsir, penata tabuh. Oh, niki penata tabuh. Ah, bohong, ini baru teka tuh tata atur tuh ngosek. Ya, udah. Penata tabuh, udah. Siapa sih, banci ke dini? Eh, Ibu jani mumpung pan main ayasné to. Oh, ngibur. Ngibur. Ngibur di dalam ini. Apa ci bisa? Ngigel, liu, baru ngigel. Wah, liu. Saya kayak gini. Ah. Magending kamu. Magending. Magending. Itu yang gending bahasa Bali, bebiasa. Oh, biasa. Yang gending bahasa Indonesia, sudah terbiasa. Bahasa Inggris, Pak. Bahasa Inggris? Ini ada tamu mau balik ini. Oh. Bahasa Inggris, Pak. Oh, benar. Wah, woi. Hati bang lo yang dikutip. Ah, cang dari MC nih. Cang dari MC nih. Judulnya Apple. Judul Apple. Apple. Oke. Niki Komang Somplak akan menyanyikan sebuah lagu dengan judul Apple. Wah, tepuk tangan dong, Bang. Tepuk tangan dulu. Wah. Apple. Satu, dua, tiga, melali. Adi melali. Start. Aduh. Judulnya Apple. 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 Bahasa Inggris. Bahasa Inggris. Pelangi, pelangi, alangkah. Kau bahasa Inggris aku. Anak-anak. Nas kloset. Tuh lagu pelangi, pelangi, seni si E depannya. Pelangi, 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 pelangi. Lagu Ada lagu barat. Oh, jelas ada lagu barat. Oh, beda. Barat. Sekarang ini. Sekarang, sekarang. Timur ke barat, woi. Ke utara, woi. Saya lagu barat tuh lagu wali-walian, Bang. Wali-walian odalan kadang sih. Kau udah di Jakarta, ya? Wali band. Wali band. Kita awal sih lagu Indonesia, jadi lagu Indonesia. Iya, boleh. Ané ini tuh apa namanya tuh? Né misi balian-balian apa tuh? Balian apa? Balian-balian. Ada madukun deh. Oh, bisa sih. Oh, bisa, bisa. Bisa sih. Pang kalian, Bu. Oh? Karena jadi calon arang, pang serem, Bu. Oh, gitu. Ada madukun. Nah. Ada madukun. Ada madukun. Oh, tapi kenapa? Again. Aduh. Oh. Aku di sini. Oh, gitu. Ya, nggih. Durus, durus, Margia. Alon, alon. Alon, alon, nggih. Oh, benar. Oh, lanjut, lanjut. Lampu merah, lampu merah. Ya. Nih, jani sih gitu. Oh. Ada ci dini ajak cang udiang. Ada nih dini di jalan Galuh. Oh. Ngiring sapamargandane Gusti Patih. Rakryan Patih. Rakryan Patih. Maha diri. Maha diri. Wah. Ya. Asal apa mah nangkil itu. Rakryan ini jadi bingung, dah. Ada matur semeton titiang di Tempek Dharma Laksana, lanang-lanang niki mangda prasida ngambil bakti ring Pura Puseh. Oh. Malih pisan, lanang-lanang puniki mangda prasida ngambil bakti ring Pura Puseh, bakti mriki. Suksma. Nggih, kita nambut. Oh. Pang sing ulian cai, ulian tiang. Oh. Rereg kawibawan dane. Boleh melangkah. Ada ngiring dane. Tangkil. Tangkil, tangkil. Iya. Nggih, mangkin ampun patih, tiang ampun di belakang. Ampun patih, tiang. Dereng. Dereng nggih, Bang Hyang ampun. Mungkin tadi sirep. Bas peteng. Gusti Patih. Ay. Itu tangkil. Tangkilan, oh, tangkilan Gusti Patih. Daripada baos nih, punya baos gitu. Oh, matur, matur, matur. Itu dané muncang maan karpét ini. Sibak. Tikah sibak. Nah, apa? Iya, durus, durus, Gusti Patih. Medal, medal, atuh, Gusti Patih. Titiang pareng Ratu makatiga. Sampun sayaga ngiring sapamedal Ratu. Durus, durus, Gusti Patih. Oh, Sang Hyang. Ya, ya, tansah sira. Ratriane wahyu. Nah, singgah delén, dané maparab, Rahyana Mahadira. Wah, lén ka gumi, di kala dané medal. Durus. Ayo durus, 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 Ratu Palungguh Gusti titiang. Lén wibawan dané ri supaning rangsuk kang nat busana gitu. Tekan kok, ayo durus. Awas, wah. Oh, saya aku, saya. Oh. Oh, tolih, tolih, tolih. Dané Gusti Patih, wah. Sampun. Engkén tolih ci betepuk, cing. Anu, titiang kawibawan aku. Udah sih, gede bareng. Aduh, bisa. Ya, ada. Ledang kayun dané, wah. Terus. Woi. Bijak. Napi? Oh, tidak ya, tidak mungkin. Dané, dané. Ring dija rerehang titiang, dané Gusti Patih. Oh, ring perempatan agung tuh. Sané ring dangin margi, napi dauh margi? Iya, ring dangin margi. Indomaret atuh. Apa? Hah? Indomaret kan ya? Itu maksudnya. Yén rerehang di perempatan agung, iya, sekadi catus pada. Banyak, banyak. Catur muka, Palungguh Gusti. Oh, mawibawa. Oh, tepén buka, kan? Oh, oh. Komplak, komplak. Titiang, titiang, aduh. Ring di swarga, aduh. Ini gatin kanang swanegara jagat ini. Wih, sangkan kang sira kriya pati. Oh, wah. Nggih, tiang ten uning, tapi kadang nikang terus, terus. Lagi dulu, salam balik. Ayo, gitu, Cak. Oh, Tuhan, ini kalimat tansah awija-awija. Lah, lah, aduh, aduh. Apa remang redang? Tiga kali dia. Iya, terus, terus, terus. Kadi rasa Betara Indra. Wah, wah, nyalantara kan itu. Bau, bau. Matiosan. Jagat rina kalau palungguh Gusti dan Ratu. Iya, iya. Bangun, bangun, sih, jangan kejar. Oh, gitu. Oh, ini kan yang solah. Yang ini panjangnya. Saya tahu banjir nih. Tolih, tolih, Bang. Saking nawekang titiang Ratu Gusti Patih. Dados matiosan tata wedanan Palungguh Gusti ritatkala mangkin tedun semeng sané mangkin. Patut, patut. Indayang mabaosan mangda titiang uning sareng tiga. Oh, repot di kanan sabu menari. Ya, ya, tansah sumedya sira kriyana pati. Oh. Ayo, jadi tiang. Napa bener kadi saturan sapetung pinari penatanan sing sakti. Cék, sing ada pelih. Oh, benar makejang buka atur pamakné sing kéto baosané. Gitu. Nggih. Sungsut kayun dané. Wilap nabi. Meh, becek ikanang jagat galuh. Né. Aduh, dani jani jagat to. Becek, benyah, uwug. Nggih, punapi malih? Sangkan ikang sira pirang tur getangan wang. Oh. Iya, iya. Ang wata gedeg di kanan. Ring sasab marang ya tenang nitanya. Maka bertak ya menek nek. Né sing ada lén. Ané ngranang gumi uwug apa dawanci? Yang Bairawi ranang. Kejam panjang mati kan kénten. Bener? Nggih. Yayi Marmitani. Pakon Sringari Ratu. Sira peli segala tanah wana lamang tanah sida timulan lamang sakira. Nah, yang bendésa, kan kénten. Sampun kaon ané masih kénten. Oh, bener. Nggih. Anging kéwala sira méh-méh sampun palaksananing rananggana. Nggih. Suba rasané dadi. Rasa-rasa jengah ritual sira Hyang Patih. Nah, Pak Jengah dané pinaka tameng dada, tameng wijang di jagat Galuh sing itu. Nggih, terus mangké saya pukul fungsi. Nggih. Lamagana nagang. Yéning ulun tan sida maguti sira, yang tuduh méh nggawe tan patung yang ring asih. Yén sing nyidang dané Gusti Patih kang ngalang dan Hyang Betari Durga, pocol dan né madan dadi aling-aling ini sing itu. Apa yang mamitan ulun bani? Ngapa né ngranang dané bani? Apa itu? Apa? Ada sina Sang Hyang Widi. Ada sina. Awenangannya nangawe sukat kanan jagat. Oh, mapan ané nyungsu, ané madan Widi sing ada tegang kén Widi, nyungsu dané Ida Betara Widi. Oh, kita tuh. Ida Betara ané ngawinang jagat. Bakal kerta, gitu. Nggih. Kéwala yén mangkini polah iki. Nggih. I déwék dadi manusa. Nggih. Mekas tabeng widyang iki di jagat Jawa. Nggih. Mula pantes ya. Nah, né jani pinaka aling-aling pinaka tameng wijang né ngénten. Mula pantes kama mula pati jani. Nggih, titiang. Ramakan natan makuat taiman. Nah. Ya, ada bapak. Nggih. Nah, saya kami bantu yang iring pengajian dana Gusti Patih. Ayo lurus, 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 iringan. Nggih, iya. Nggih. Nggih. Nggih, nggih, nggih. Mangkin dané. Napi, atas mana? Atas meja. Mangke sampun ora wonten mawon kawan sira. Né madan beneka di tengahing sétra. Nggih. Nggih, ya. Napa mangke sampun tengah di kanan latri? Wah, ané betengah lemeng adané. Wah, pantes pun sira kaya mangke ulun tansah amang. Nah, wah. Nah, mawas-mawas ané, saya gang banteng. Ya, ya, ya. Wonten kaya mangkin wonten kang penguluné. Oleh itu dulu, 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 tinggal, tinggal. Bener. Anu kepuh randu jumlah. Wah, ada punyan kepuh gedé. Gedé saja. Subur, subur. Dua, dua, dua. Dua, dua. Oi, pucuké kepuh randu sing sangan dening mas. Oh, di muncuk kepuh, wénten. Napi, Duk? Tunggalan. Tunggalan. Oh, tengah, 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 tengah. Oh, ada tengah, oh. Mangkana juga. No. Oi. Barang kepuhing randu. Nah. Barang pilihan perlu daksina pasti mung katakan. Ah. Nyeng. Ngalutin warnané singan-sangan dening tegaring-tegaring tersebut. Oh, di cara kepuh, ah. Ada. Nyeng janda sini dulu, bener, dulu. Ah. Ada jejaring muluk. Oh, wénten jejeron, wénten. Wah, jejeron, basang-basang, begantung. Lanang, lanang, tinggi je, Oh, anu, deh, dewa, dewa, satu. Wah, wah, serem. Nggih, kenapa lagi? Nggih. Oh, nggih, jelék, mana? Dasar kepuhan, Bapak. Oh, ten kepuhan, kepuhan. Oh, sianane sila petak meracun. Oh. Batu lempeh putih. Oh, batu lempeh putih. Pantes pinaka pasamuane Kanang Desti. Oh, ditu tongos sangkep baru léak ane nyelanang Desti kan, kan, tuh. Oh, bener. Oh, belajar itu, tuh. Oh, rapet, rapet. Oh. Ini dia. Oke. Oh, itu dulu tahu. Nggih. Wah, kenapa sampai kena sama Pak Roda? Nggih. Apa itu? Oh, tidak terus-terus itu, wah, sebelum kaya mati. Nggih. Tapi artinya, Bu? Takut pula. Ada takut? Jadi kan si kawan. Ah, patih apa takut bocor belum kata. Apa keris? Mental, cemen. Endingnya dah ragu, eh. Harus gedean Bayu nih. Jagat Galuh. Masa takut? Sira malih keng melanin kenten panjak sami. Oh, sama kami. Ah, ini kan, eh. Gila, panggilan itu. Ah. Wani ngalahkan dia. Iya, mengarang sira wakrian Mahavira. Oh. Ingan wani. Sing ateng ida ngalang, pokoknya Rakriyana pahe Patih Mahadira. Paling mana? Ini kan. Woi. Durga Pura Dewa. Iya. Niki. Abut, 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 pusakane. Oh. Oh, Pak. Oh. Doh, doh, doh. Wah, ini plimplan patihne. Doh, doh. Ini. Doh, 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 doh. Bas gedé, doh, doh. Nih. Bedik kan, bedik kan. Wah, ini, ini, ini. Ya, pinaka sarana. Kalau siap, don kijam, kijam. Don kijam, oh, niki mau kijam, kijam, kijam. Baik. Moga itu aku tansi kemana? Irungnya tanpa ngasih. Tangan sukunya tansi kemana? Wah, tekan sukunya tanpa ngasih. Oh, nggih. Kita ampun. Melayang ciri itu. Kalau tampias ajinya. Wah, waduh, pengaku diri sih. Wah. Ampun margi, Duk. Enak pertiasa kan. Oh, periksa malu ci kemua. Tahu. Ci belum malu ah. Ci ini. Kan aluh hidung jadi enam. Ada yang, ada yang, ada yang, ada yang. Masuk aku. Lihat yang selamat. Aduh. Ada yang, ada yang, ada yang, ada yang. Di datu. Cek, cek, cek. Engké tim lain. Cek, cek, cek. Karantina. Wah. 14 hari. Wah. Karantina. Nanti tamu marah masuk Indonesia kan nanti. Oke, pulang mangkin. Yang terjadi itu. Aduh, mereka. Yo, cuma-cuma asakan Gusti Ratu yang mati. Hancur, aduh, hancur. Hancur, hancur, aduh. Alon, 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 alon. Oh, oh. Uresan tuh, samping-sampingnya jangan kencang. muda jak ngamuk. Kéné. Kuat, kuat, kuat. Wah, keren juga. Iya. Wéh, laprana Déwa, kéngkén, kéngkén mai. Itu pada iya. Enak. Centokaken kang kawisésan semangkin. Ah, sané mangkin jani centok kawisésan mungkin gelah kebisan kesaktian. Centok mangkin. Uriwa samanten. Ya, mangenangan sira yang mangga dia. Wah, mangenangan dari Gusti Patih, wah. Heeh. Nggih. Ora sing subuh sing sida. Nggih. Gepok, gepok. Hebat, ini Gusti. Oi. Maklum yang betul. Sampurane. Kesomaken yayati sira yang matur. Ratu, Ratu Hyang Betari, ampurayang, ampurayang sikian titiang sané mangkin. Wénten boten iki, Patih. Mapan kaya mangké menawi kesalah laku yayati sira. Mapan jani pelih pajalan titiang sané mangkin. Apan sangkanikang makuéh pertatian pati, ya maritanian sinulun. Kaya mangké keberas mantian mangkana yata. Napi ké sané mawinan titiang wénten sakadi mangkin? Wah, mapan wénten makuéh petak jana panjaké sami padem wénten. Ora karyanu, oh, Déwa. Woi, Déwa, ora karyana anaké buka, Déwa. Ora kena paturan sira. Warah kuwi kuasan Durga kalawan sira. Nah, sané mangkin pireng-pireng pawarah bebaos Hyang Betari. Maka sujatian siapa Hyang Betari Durga? Ayo dulu. Ampun, Hyang Betari. Angin kesama kena yayati kesira kriya lemah. Kéwala kanu pinyintaning ulun. Lamakana sida jagat kerta, santi jagat ika, kakuat. Ané mangkin. Menawa mangkana sengker keluarga. Wénten pinunas titiang, titiang nunasang mangda jagaté sami, panjak sami, ngwali kerta malih ten kénten rahayu dirgayusa. Nggih, baik. Rakyana, Déwa. Apan sida Batari Durga, unang angawé sasambrana wénten jagat. Mula wenang Hyang Betari ngaé né madan merana di jagaté pang Déwa nawang. Apan anu panugrahan sida, Batara Ludra, sida Rama. Sampun polih panyupatan, polih icén ring Hyang Betari Durga Lugra. Énten. Ari kawane, watan eling bakti ring Widi. Oh. Nah. Yén ana wong tan bakti, wenang Ratu Mami Dada. Mau bener kaya-kaya kang pas nyakit. Nggih. Kaya mangkana sampuraning Jayati Kusuma. Pamita kure, pamita kure. Mangké, ramakane sida, sida tau. Nah. Oh, sujatian sida, Batara Dalem. Sané mangkin, Bang Déwa Nawang, ké kawéntenan Hyang Betari. Apan muni ulun marang sira Hyang Dalem Awi. Nah. Niki sira mara wan seni. Ya, marang sira Sang Hyang Yogyakarta. Saring. Saking kuda. Metu mikir sira Batari. Mara wonten sisi. Marang usia. Maya ri usia. Enten, Bos. Yang Sira Batari saking kuda. Umur mara wonten. Wali agung, mongan yate, ngatan hanele, wah, ada paduan. Wah, saking wali agung, tumuju sira Batari maluan dari satu satu. Mengaran sira Sang Hyang Catur Muka. Saking Catur Muka, wah, maring paduan. Mengaran sira Sang Hyang Catur Muka. Wah, saking paduan. Tumuju marang ing Citra Agung. Mengaran sira Hyang Durga. Wah, saking Pamongan Agung Putri. Mengaran sira Sang Bhairawi. Wah, saking Bhairawi. Tumuju mari, wong itu mengaran sira Hyang Raja. Mara, waktu keteke. Iya, maring karang kaumahan tumrap. Oh, mengaran sira Sang Hyang Sri. Walu maring kamulan. Mengaran makanane sira Dalem Kamulan. Ini, pewarah sira Hyang Batara. Ini, bawa sira Hyang Batara, aduh. Semua kenal pawai paduka Batara ini. Sida, sida, paduka. Orang siwa tuala ini kan. Suksma. Wah, ini aku bantu kau sih, nanti. Mana kan gua aja kali, ayo, kita balik, weh. Wah, lemah, sira Batara. Waktu ketemu kita, Ayo, mau taruh pada diri, pakulan paduka Batara. Mau, mau, kayak gitu, sira apa? Nggih, sampai mangkin titiang jagi kok apa ratu rumah dulu titiang. mangkin embangan mriki nggih. Oh, betul. Niki embangan. Ini jadi tegur niki. Ya, nawegang kadi mangkin Ida Betara sami kidung. Nawegang mriki sareng sami ya. Niki keluarga banang itu dah bisa jadi pemargi. Ya. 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 Ini, ini, ini. Jadi ampun, mriki, mriki tani, mriki, mriki tani, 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 mriki. Nah, kalau juga mriki bicara, oh, tani. Tani, tani, mriki. Nunas pamundut. Yang ngelungsur pemaksane, nak nampekin jagi Ida tedun. Pemaksane. Tedun nunas. Titiang nunas pemaksan penyokor utawi pengayah saking Payangan, Puri Ida Betara Sakti. Tedun. Sami tedun. Niki jagi tedun napak pertiwi. Nunas titiang sareng sami, sampunang wenten ngadeg malih. Sampunang ngantos wenten ngadeg malih. Dari sampun iringan, iringan sané lunga sampun ngawi pesetra sampun mamargi. Sané tiosan, nawegang pisan ring kesempatan punika sampunang ngadeg, Ida Betara tedun. Balerné. Melinggih sami, pecalang taler nenten ngayah, melinggih. Jero mangku sané nenten ngayah, melinggih. Nenten ngadeg-ngadeg, Ida Betara tedun. Niku sané balerné. Niku wénten di samping montor, guru montor enggak. Belum. Nawegang, nawegang puniki. Puniki sangat sakral. Sangat tenget. Guniné mangkin Kajeng Kliwon. Tenget. Sampunang maboya. Pasepaning Uripan. Kami kedah nih, begitu. Alon-alon, Bung. Ida Betara Bhagawati, Bung. Sampun wénten. Titiang, titiang. Durus. Sané mangkin, kayun Pupuka Betara sané mangkin. Titiang seiring. Durus, durus. Ida jagi lunga ka Ulun Sétra.